Yo maté a José Luis con mis propias manos. O al menos eso es lo que me susurraba la conciencia cada noche mientras el niño dormía en la habitación contigua. No fue un crimen sangriento. De esos que salen en las noticias con fotos granuladas y titulares escandalosos, fue peor. Un asesinato lento. Tejido con mentiras que yo mismo tejí para sobrevivir en esta ciudad que devora los secretos. Y lo peor, lo hice por amor. Ese amor que empezó con una lata de atún volcada en el pasillo de mercancía y terminó con un ataúd vacío que nadie reclamó. Madrid. Esa bestia de hormigón y sol implacable. Me había enseñado que los hombres como yo no eligen su veneno, lo heredan. Yo. Miguel Ángel. 38 años. Contable en una oficina gris de Gran Vía. Con las uñas mordidas hasta el hueso y un armario lleno de camisas planchadas que ocultaban moretones emocionales. Crecí en un barrio obrero de Vallecas. Donde mi padre, un fontanero con manos como mazos, me repetía que los maricones van al infierno. Pero los cobardes se pudren en vida. Mi madre, callada como una sombra, horneaba torrijas los domingos para fingir normalidad. Salí del armario a los 25. En una manifestación del orgullo que acabó en lágrimas y una familia que me borró del testamento. Desde entonces, vivía solo. Con un gato callejero que me ignoraba y noches en bares de Chueca donde el sexo era un bálsamo temporal contra el vacío. Todo cambió aquel martes de octubre. Bajo las luces fluorescentes del supermercado de Carrefour en Usera. Llevaba una cesta con leche desnatada y pan de molde. Los básicos de un soltero que finge orden. Él apareció como un torbellino, José Luis. Alto. Con barba incipiente y ojos verdes que cortaban como cuchillos de cocina. Tropezó conmigo al alcanzar una lata de atún en aceite, la misma que rodó por el suelo como un dado del destino. Y mientras nos agachábamos a recogerla, nuestras manos se rozaron. Perdona. Soy un desastre con las compras. Dijo con una risa ronca que olía a tabaco y a algo prohibido. Yo. Tartamudeando. Respondí, no pasa nada. Yo tampoco sé cocinar más que huevos fritos. Fue el comienzo, números de teléfono garabateados en un ticket de caja. Cafés en la Plaza Mayor donde hablábamos de todo menos de nosotros mismos. José Luis era profesor de historia en un instituto de Lavapiés. 35 años. Divorciado de una mujer que nunca amó, o eso decía. Con un hijo adolescente de un matrimonio fallido que apenas veía. Venía de Toledo. De una familia católica devota donde el rosario era más importante que las confesiones. Yo no soy como tú, Miguel. Me confesó una noche en su piso desordenado de Malasaña. Mientras fumábamos en el balcón y Madrid rugía abajo. No lo era. Al menos. Pero contigo. Joder. Contigo siento que puedo serlo. Nos besamos bajo la lluvia de otoño. Y fue como si el mundo se partiera en dos, la mitad era terror. La otra euforia pura. 6 meses después. Nos mudamos juntos a un apartamento en Chamberí. Con vistas a la calle Fuencarral donde los transeúntes parecían ajenos a nuestro milagro frágil. El niño llegó como un rayo en cielo despejado. Se llamaba Pablo. 7 años. Un huérfano de madre muerta en un accidente y un padre biológico preso por tráfico de drogas. Lo conocimos en un centro de acogida en el barrio de Tetuán. Recomendado por una amiga lesbiana que trabajaba en servicios sociales. José Luis lo vio primero, un chaval flaco con ojos enormes y una sonrisa que desarmaba. Es como si nos estuviera esperando. Murmuró. Y yo asentí. Aunque el pánico me atenazaba las entrañas.
¿Adoptar como pareja gay en España era posible desde 2005? Pero Madrid no era Barcelona, aquí. Los jueces miraban de reojo. Los vecinos cuchicheaban. Y la familia de José y esos cuervos de Toledo nos mandaba Biblias por correo como advertencia. Firmamos papeles. Asistimos a terapias obligatorias donde nos escrutaban como a delincuentes. Y un año después, Pablo dormía en la cama que compramos en Ikea, con sábanas de superhéroes y un peluche que él mismo eligió. Al principio, fue idílico. De esos momentos que te hacen creer en segundas oportunidades. Desayunábamos juntos en la cocina diminuta, José Luis preparando tortitas con Pablo riendo a carcajadas. Yo corrigiendo facturas en la mesa mientras fingía normalidad. Paseábamos por el Retiro los domingos. Pablo corriendo tras Patos y nosotros de la mano. Robándonos besos cuando él se distraía. Somos una familia. Repetía José como un mantra. Y yo lo creía. Porque en sus brazos, con el olor a colonia barata y sudor honesto, el mundo parecía justo. Pero las grietas empezaron a aparecer. Sutiles como humedades en las paredes de un piso viejo. La familia de José no cedía. Su madre, una viuda bigotuda llamada Carmen, llamaba cada domingo, ¿cuándo vas a volver a casa? ¿Hijo? Ese pecado te está destruyendo. Él colgaba el teléfono con manos temblorosas. Y yo fingía no oír. Pero el veneno se filtraba. Una vez, durante la cena de Navidad en un restaurante chino de Callao, para evitar Toledo, su hermana mayor, María, soltó, pobre Pablo, creciendo sin una madre de verdad. ¿Qué dirá en el colegio? José se levantó y pagó la cuenta en silencio. Pero esa noche, en la cama, me folló con rabia. Como si quisiera borrar las palabras con su cuerpo. Yo gemí su nombre. Pero el placer era amargo. Teñido de culpa. En el trabajo, las cosas empeoraron. Mi jefe, un cincuentón homófobo de Albacete, descubrió lo nuestro por una foto en Instagram, Pablo en mis hombros, José besándome la mejilla. Al día siguiente, errores en mis informes. Reuniones donde me ignoraban. Y un ascenso que se evaporó. Es temporal, me decía José. Pero sus ojos decían otra cosa, miedo. Él mismo lidiaba con padres de alumnos que retiraban a sus hijos de sus clases al saber que era uno de esos. Pablo, inocente, empezó a preguntar, ¿por qué los niños del cole dicen que papá José es raro? Le mentíamos con sonrisas forzadas, son tontos. Mi amor. Tú eres perfecto. Yo lo aguantaba todo. Porque amaba a José con una ferocidad que me asustaba. Me despertaba a las 3 de la mañana. Sudando. Soñando con que nos arrancaban a Pablo. Con que José volvía a las mujeres para salvarse. Me mordía los labios hasta sangrar. Y en el espejo del baño veía a un hombre demacrado. Con ojeras como surcos de arado. Aguanta. Miguel. Me repetía. Mientras preparaba el almuerzo de Pablo, bocadillo de jamón y una nota que decía te quiero. Campeón. Pero el silencio se acumulaba. Pesado como el tráfico de la M30 al atardecer. Y yo sabía que una tormenta se avecinaba. La presión se volvió asfixiante. Como el calor de julio en un metro abarrotado sin aire acondicionado. José empezó a llegar tarde del instituto. Oliendo a cerveza y a excusas. Reuniones con padres.
decía. Pero sus ojos esquivaban los míos. Y en su móvil. Notificaciones que borraba con pulgar nervioso. Yo no preguntaba, no podía. En cambio, me hundía en rutinas, facturas pagadas a tiempo. Ropa lavada. Cenas calientes. Pablo notaba la tensión, se volvió callado. Dibujando familias en sus cuadernos donde siempre faltaba un padre. O dos. O lo que fuera que los niños esperan. Una noche de febrero. Bajo una lluvia que azotaba las ventanas como dedos acusadores. José confesó. Estábamos en el sofá de segunda mano. Pablo ya dormido tras un cuento de dragones. Miguel. Necesito espacio. Las palabras cayeron como plomo. Espacio. En Madrid. Esa ciudad de espacios imposibles. Significaba abismo. ¿Qué he hecho mal? Susurré. Pero él negó con la cabeza, fumando un cigarro que le temblaba en los labios. No es por ti. Es todo. Mi familia. El trabajo. Pablo mirándome como si yo fuera su salvador y no un fraude. Lágrimas rodaron por su barba. Y yo las sequé con besos, jurando que lo arreglaríamos. Pero en su abrazo esa noche, sentí el frío de la distancia, como un muro invisible erigiéndose entre nosotros. Los meses siguientes fueron un baile de máscaras. José se mudó temporalmente a un piso compartido en La Latina con un amigo del trabajo, un profesor hetero. Juraba. Pero volvía los fines de semana para Pablo, trayendo regalos culpables, un balón de fútbol, un videojuego. Yo fingía alegría, cocinando paella para tres mientras el corazón se me retorcía como alambre de espino. Papá Miguel. ¿Papá José se va para siempre? Preguntó Pablo una tarde en el Parque del Oeste, pateando una lata vacía. Le mentí, solo está de viaje. Como un explorador. Pero por las noches. Solo en la cama que aún olía a él. Lloraba hasta que el pecho me dolía. Maldiciendo a esta ciudad que promete libertad pero cobra en sangre emocional. La familia de José olió la debilidad como buitres. Carmen. Su madre. Apareció un sábado sin avisar, con una maleta y Biblias bajo el brazo. Hijo. Vuelve a casa. Esto no es vida para un hombre de Dios. Pablo la abrazó, confundido. Y José la dejó entrar, sentándose en la cocina mientras ella rezaba en voz alta por el alma perdida. Yo me quedé en el dormitorio, oyendo fragmentos. Ese Miguel te ha embrujado. Como el diablo en persona. Cuando se fueron, José me miró con ojos vacíos. No es ella. Soy yo. No sé si puedo con esto. Lo abracé, susurrando promesas que sabía falsas. Y esa noche hicimos el amor por lástima. Cuerpos chocando sin alma. En el trabajo, el acoso se volvió descarado. Mi jefe me llamó a su despacho. Con una sonrisa torcida, Miguel. Hay rumores. Si quieres conservar el puesto, mantén tu vida privada. Firmé una renuncia voluntaria 2 semanas después, alegando cansancio. Desempleado en Madrid, con deudas acumulándose como facturas en la mesa. Empecé a freelancerear desde casa, corrigiendo balances para empresas que ni sabía dónde estaban. Pablo iba al cole con el autobús, y yo lo esperaba en la puerta,
fingiendo sonrisas para el portero chismoso. Señores como usted no duran en pareja. Me soltó una vez. Y yo tragué saliva, asintiendo como un perro apaleado. José volvía esporádicamente. Noches robadas donde follábamos con urgencia. Como ladrones en nuestra propia casa. Te echo de menos. Gemía él. Pero al amanecer se vestía y se iba, dejando el lado de la cama frío. Pablo empezó a mojar la cama. Dibujos de familias rotas en sus libretas. Lo llevaba al psicólogo del centro de salud. Una mujer amable que me preguntaba, ¿y tú? Miguel. ¿Cómo estás? Bien. Mentía. Mientras por dentro me desangraba. Soñaba con arrojarme al Manzanares. Pero el rostro de Pablo me anclaba. Un salvavidas oxidado en un mar de mierda. La dote de silencio se volvió insoportable. No gritábamos, peor. Nos ignorábamos. Mensajes de texto formales sobre horarios de Pablo. Cenas frías donde hablábamos del tiempo como extraños. Una vez, en un intento desesperado, organicé una cena romántica en el ático de un amigo. Velas y vino Rioja. José llegó borracho, oliendo a after de Chueca. No puedo. Miguel. No soy gay. No del todo. Solo. Confundido. Sus palabras fueron un puñetazo al plexo solar. ¿Confundido? Hemos adoptado un hijo. Joder. ¿Y ahora qué? Él se derrumbó. Sollozando, mi madre dice que es pecado. Que Pablo irá al infierno por nosotros. Lo abofeteé entonces. La primera vez. Y el sonido resonó como un trueno en la quietud. Después de eso, el abismo se ensanchó. José se instaló de nuevo en la Latina. Y yo me convertí en padre soltero de facto. Corriendo entre entrevistas de trabajo fallidas y sesiones de llanto con Pablo. Papá José no me quiere. Murmuraba el niño. Y yo lo mecía. Cantando nanas que mi madre me cantaba. Jurando que todo estaría bien. Pero no lo estaba. Madrid. Con su sol traicionero. Me iluminaba las ojeras. Los kilos perdidos. El alma hecha trizas. Y en el fondo, sabía que la verdadera traición no era de José, era mía. Por haber creído que el amor gay podía ser normal en un mundo que lo tolera pero no lo abraza. La grieta se convirtió en cañón. Y yo caí en el sin red. Desempleado crónico. Acepté un curro de medio tiempo en una gestoría de Usera. Corrigiendo errores ajenos mientras los míos me devoraban. Pablo. Ahora 8 años. Empezó a revelarse, notas malas en el cole. Peleas con compañeros que lo llamaban hijo de maricones. Lo recogía en la puerta del instituto. Con la mochila colgando como un peso muerto. Y en el trayecto a casa por el metro de Sol. Él me contaba, dicen que papá José se fue porque soy feo. Le compraba helados en la Plaza Mayor para callar las lágrimas. Pero el azúcar no endulzaba el veneno. José aparecía como un fantasma, cumpleaños de Pablo con regalos envueltos en papel barato. Nochebuena donde brindábamos con sidra tibia y fingíamos risas. Su familia lo había engullido de nuevo, llamadas diarias desde Toledo. Visitas de su hermana que traía dulces caseros y miradas de lástima. Estás destruyendo a mi hermano. Me espetó María una vez. Mientras lavaba platos en mi cocina. No es amor. Es egoísmo. Yo asentí.
Porque en el fondo lo creía. José adelgazó. Ojeras profundas. Barba descuidada. Quiero volver. Me confesó en un bar de Malasaña. Con cervezas delante y jazz de fondo. Pero mi madre dice que si vuelvo, nos deshereda a todos. Lo besé allí mismo. En el baño estrecho. Desesperado. Pero su respuesta fue tibia. Como un fuego apagado. El turning point llegó en mayo. Bajo un sol que quemaba como arrepentimiento. Era el Día de la Madre. Ironía cruel para nuestra familia sin ella. Pablo había hecho un dibujo en el cole, una mujer etérea con alas. Para mamá en el cielo. Lo colgué en la nevera. Y José lo vio al visitarnos. Entró como un vendaval. Ojos rojos de llanto. Mamá está enferma. Miguel. Cáncer. Quiere verme casado. Con una mujer normal. Antes de morir. Las palabras me helaron la sangre. Pablo jugaba en su habitación. Ajeno. Y nosotros en la cocina. Cuchillos invisibles volando. ¿Y nosotros? ¿Pablo? ¿Somos desechables? Él se arrodilló. Abrazándome las piernas, no. Amor. Pero es mi madre. La única que me queda. Lo empujé. Gritando por primera vez, vete. Vete y cásate con quien te plazca. Cobarde de mierda. Se fue esa noche. Pero no sin dejar una bomba, una carta de su madre. Leída en voz alta por él. Desheredándolo si no rectificaba. Pablo oyó los gritos desde su puerta entreabierta. Y al día siguiente. En el cole. Agredió a un niño que se burló de su familia rota. Lo suspendieron una semana. Y yo. Con el corazón en pedazos. Lo llevé a Toledo para arreglarlo. Error fatal. Carmen. Postrada en su cama de hospital en el Virgen de la Salud. Me miró como a un demonio, tú lo has envenenado. Sal de mi casa. José callaba. Cabeza gacha. Mientras Pablo se acurrucaba en mis brazos. Temblando. Volvimos a Madrid en tren. Silencio espeso como niebla. ¿Y en el piso? Pablo vomitó, no quiero abuelas malas. Esa noche toqué fondo. Solo en la bañera. Agua caliente quemando la piel. Sostuve una cuchilla contra la muñeca. Por Pablo. Murmuré. Pero la sangre no fluyó, en cambio. Lloré hasta que el agua se enfrió. El cuerpo entumecido como mi alma. José llamó al amanecer, vuelve. Por favor. Mamá empeora. Pero yo. ¿Te necesito? Lo colgué. Bloqueando el número. Y por primera vez. Sentí no rabia. Sino vacío puro. Un desierto donde el amor había sido oasis. Madrid amanecía. Transeúntes apresurados hacia sus vidas imperfectas. Y yo. Envuelto en una toalla húmeda. Juré que sobreviviría. Aunque fuera a rastras. Los días se volvieron niebla. Contraté una niñera polaca para Pablo mientras buscaba trabajo estable. Noches en vela revisando currículos que nadie respondía. José mandaba mensajes desde números desconocidos, fotos de su madre en la cama. Súplicas veladas. Ignoré todo. Enfocándome en el niño, y clases de fútbol en el campo de Vallehermoso.
Lecturas en la Biblioteca Nacional donde él devoraba libros de aventuras. Papá Miguel. ¿Papá José es un pirata que se fugó? Preguntaba. Y yo reía. Forzado, tal vez. Pero los piratas siempre vuelven. Mentira piadosa. Pero necesaria para su inocencia. En el trabajo nuevo. Una pequeña firma de contabilidad en Atocha. Encontré un respiro. Mi jefa. Una lesbiana cincuentona con tatuajes de anclas. Me dijo, la familia elegida vale más que la de sangre. Asentí. Y por primera vez. Creí que podría reconstruir. Pero el pasado acechaba, un vecino del edificio. Jubilado chismoso. Me interceptó en el ascensor, oí que tu maridito se largó. Pobre crío. Con 2 tíos locos. Le cerré la puerta en las narices. Pero las palabras se clavaron como espinas. Pablo empezó terapia individual. Dibujos que ahora mostraban superhéroes con capas arcoíris. Somos valientes. Papá. Me dijo un día. Abrazándome con brazos flacos. Ese gesto me salvó. Un hilo tenue en la oscuridad. José. Meanwhile. Se hundía, rumores de que bebía demasiado. Ausencias en el instituto. Su hermana llamó una vez. Voz quebrada, está destruido. Miguel. Vuelve por él. Colgué. Lágrimas calientes, no era mi cruz ya. El silencio se volvió mi armadura. Pero también mi cárcel. Caminaba por Gran Vía al atardecer. Multitudes rozándome como fantasmas. Preguntándome si el amor era solo una trampa bien vestida. Madrid. Con sus neons parpadeantes y olores a churros quemados. Me recordaba que la vida sigue. Implacable. Pero yo. Miguel Ángel. Ya no era el mismo, más duro. Más solo. Pero vivo. El clímax estalló no con fuegos artificiales, sino con el crepitar sordo de una mecha quemada hasta el final. Era finales de julio. Calor pegajoso que hacía sudar las paredes del piso y los secretos enterrados. José apareció sin avisar. A las 11 de la noche. Aporreando la puerta como un poseído. Pablo dormía. Ventilador zumbando en su habitación. Y yo abrí con el corazón en la garganta. Mamá murió. Soltó él. Derrumbándose en mis brazos. Olor a whisky y duelo crudo. Y en su testamento. Me dejó todo. Pero con una condición, que me arregle. Que vuelva a ser el hijo que quería. Lágrimas mojaban mi camisa. Y por un instante. Lo abracé como en los viejos tiempos. Su cabeza en mi pecho latiendo desbocado. Lo dejé entrar. Café negro en la mesa de la cocina bajo la luz amarillenta. Hablamos en susurros. Pablo ajeno en el pasillo. La enterramos ayer en Toledo. Con mis tías rezando por mi alma. Y yo. Joder. Miguel. Estuve a punto de hacerlo. Conocí a una mujer. Una viuda del pueblo. Para complacerla. Las palabras me atravesaron como una bayoneta. ¿La follaste? Pregunté. Voz ronca. Él negó. Pero sus ojos gritaban la verdad parcial, besos robados. Toques torpes en la penumbra de una sacristía. Era para sentirme normal. Por un segundo. Pero no pude. Te vi a ti. A Pablo.
En cada sombra. Lo abofeteé de nuevo. Más fuerte. El sonido ecoando como un veredicto. Normal. ¿Eso somos para ti? ¿Un error que se arregla con una falda? Él no se defendió, se quedó allí. Sangrando del labio partido. Ojos suplicantes. Ayúdame. Miguel. No sé quién soy sin ti. Y entonces. El nudo en mi garganta se deshizo, no en rabia, sino en una claridad fría. Como el primer sorbo de agua tras el desierto. Vete. José. No eres un niño perdido, eres un hombre que elige su jaula. Pablo y yo merecemos más que tus medias verdades. Él se levantó. Tambaleante. ¿Y en la puerta? Murmuró, te amo. Amar no es suficiente. Respondí. Cerrando con llave. El clic final como un punto y aparte. Pablo se despertó con el ruido. Pies descalzos en el pasillo. ¿Papá José se va otra vez? Lo abracé. ¿Fuerte? Su cabecita contra mi cuello. No vuelve. Mi vida. Pero nosotros sí, somos equipo. ¿Tú y yo? Esa noche. No dormí, y caminé por el balcón. Madrid extendida como un tapiz de luces parpadeantes. El tráfico de la Castellana un río de promesas rotas. Lloré por José. Por la familia que pudimos ser. Pero al amanecer. Con Pablo desayunando cereales y riendo por un chiste tonto. Sentí el primer brote de libertad, amarga. Sí. Pero mía. Los días siguientes fueron un torbellino de papeles legales. Consulté a un abogado amigo de Chueca. Especialista en divorcios queer, la adopción conjunta nos ataba. Pero podíamos renegociar custodia. José firmó lo que pedí y custodia primaria para mí. Visitas supervisadas. Con manos temblorosas en la notaría de Alonso Martínez. Perdóname. Susurró al salir. Y yo asentí. Sin odio ya. Solo fatiga. Su hermana me llamó después, se va a terapia. Miguel. ¿Por fin? Bien por él. Pensé. Colgando. No era mi redención. En el trabajo. Ascendí, mi jefa vio en mí la resiliencia de quien ha tocado fondo y ha subido. Pablo mejoró en el cole. Haciendo amigos que no juzgaban. Uniéndose a un club de ajedrez donde brillaba. Paseábamos por el Prado los domingos. Admirando goyas oscuros que hablaban de miedos humanos. Y yo le contaba historias, mira. Ese toro es como el miedo. Pero el pintor lo doma con colores. Él reía. Y en esos momentos, el vacío se llenaba un poco. José reapareció una vez. En el supermercado donde todo empezó. Carritos chocando en el pasillo de conservas. Lata de atún rodando de nuevo. Hola. Dijo. Más delgado. Barba pulcra. Pablo lo vio primero. Corrió a abrazarlo. Y yo dejé que pasaran 10 minutos, charla torpe sobre el cole. El tiempo. Cuídalo bien. Me dijo José al despedirse. Ojos húmedos. Siempre lo haré. Respondí. Y empujé el carrito hacia la caja. Pablo parloteando sobre un nuevo videojuego. No miré atrás. La curación no fue lineal, hubo noches de insomnio donde el fantasma de José follaba mi mente. Días donde Pablo preguntaba por el otro papá y yo tragaba nudo.
Pero empecé terapia yo también. En un centro LGTB de Lavapiés. Donde un terapeuta gitano me enseñó a soltar, el amor no es cadena. Miguel. Es pájaro que vuela si lo aprietas. Salí de allí con ejercicios de respiración. Un diario donde vomitaba rabia en páginas arrugadas. Amigos surgieron de las cenizas, una cena en casa con mi jefa y su pareja. Vinos manchegos y risas genuinas. Conocí a alguien en una app, un librero de Arganzuela. Divorciado heteroaliado. Pero no forcé nada, el tacto era lento. Como aprender a caminar tras una caída. Pablo creció. 9 años ahora. Con una pasión por el fútbol que lo llevaba a campos de tierra en el Manzanares. Donde gritaba goles con chavales de todos los colores. José pagó su precio en silencio, oí que dejó el instituto. Se mudó a un pueblo cerca de Toledo para reconstruirse. Visitas a Pablo esporádicas que acababan en lágrimas suyas. Su hermana me escribió una vez, sufre. Pero crece. Gracias por no odiarlo. No respondí, el odio se había evaporado. Dejando espacio para piedad distante. Madrid me abrazó de nuevo. No como amante traicionera. Sino como madre dura que forja hijos fuertes. Caminaba por el rastro los domingos. Comprando baratijas con Pablo. Oliendo a fritanga y libertad. El amor propio era el nuevo inquilino. Ruidoso pero bienvenido. El clímax no había terminado, era un eco que reverberaba en las venas de nuestra nueva normalidad. Un mes después de la muerte de Carmen. José irrumpió de nuevo. Esta vez con un sobremanila y ojos enrojecidos por noches en vela. Era un martes. Rutina sagrada, yo recogiendo a Pablo del cole en el 147. Él parloteando sobre un gol marcado en el recreo. Entramos al piso. Mochila tirada en el sofá. Y allí estaba José. Sentado en la escalera. Como un mendigo en su propia historia. Necesito hablar contigo. ¿Solo? Dijo. Voz quebrada. Pablo lo abrazó efusivo. Ajeno a la tormenta. Y yo asentí. Enviando al niño a su habitación con una tableta y promesas de pizza para cena. En la cocina. Bajo el zumbido del extractor. José desplegó el sobre, papeles de un testamento anulado. Cartas de su madre garabateadas en tinta temblorosa. Me lo dio todo a mí. Miguel. La casa en Toledo. Los ahorros. Pero en una carta privada. Dice que fue por piedad. Que me compadecía por elegir el mal camino. ¿Y ahora? Con el dinero. Siento que me ahogo. Lágrimas caían sobre la mesa de formica. Y por primera vez. Vino al hombre que amé. Sino al niño herido que siempre fue, atado a cuerdas invisibles de culpa católica. Tironeando en vano. Quémalo. Sugerí. Voz neutra. O dónalo. Pero no dejes que te defina. Él negó. Manos crispadas, no puedo. Es como si ella ganara. Desde la tumba. ¿Y tú? Tú eres libre. Miguel. ¿Cómo lo haces? La pregunta colgaba. Pesada como el humo de un cigarro no encendido. Me acerqué. Toqué su hombro, un gesto paternal. No romántico. Y por un instante. El calor de su piel me transportó a noches pasadas en Chamberí. Cuerpos entrelazados bajo sábanas revueltas. Pero retrocedí, no soy libre. Duele cada día. Pero elegí a Pablo.
A mí. Tú puedes elegirte a ti. José Luis. Deja de ser el hijo perfecto y sé el padre que merecemos. Silencio. Roto solo por el tic-tac del reloj de pared. Herencia de mi madre. Él se levantó. Sobretembloroso. ¿Y en la puerta? Se giró, te echo de menos. A los dos. El echar de menos no construye puentes. Respondí. Y cerré. Apoyándome contra la madera hasta que oí sus pasos desvanecerse en el rellano. Pablo salió entonces. Olfateando pizza invisible, ¿papá José se queda? Hoy no. Campeón. Pero mañana jugamos fútbol. ¿Vale? Él asintió. Y en su abrazo encontré el ancla que me mantenía a flote. Esa confrontación fue el pico. No de violencia, sino de verdad desnuda. No hubo gritos ni portazos, solo palabras que cortaban como bisturí, exponiendo la podredumbre para que sanara. Al día siguiente, llamé al abogado, formalizamos la custodia exclusiva. Con visitas a discreción de José no por venganza, sino por protección. Él aceptó sin pelear. Enviando un email lacónico, hago lo correcto por fin. Bien. Pensé. Archivándolo en la carpeta mental de capítulo cerrado. La curación se filtró como lluvia en grietas secas. Empecé a salir. No a cazar, sino a respirar, cafés con amigos en el mercado de San Miguel, donde el jamón ibérico se derretía en la lengua y las conversaciones fluían sin juicios. Conocí a Raúl, el librero. En una feria del libro de Retiro, ojos castaños. Risa contagiosa. Un divorcio fresco que lo hacía vulnerable como yo. No fue amor a primera vista, fue curiosidad. Un café que se estiró a paseos por el jardín botánico. Hablando de autores que curaban almas, Cortázar. Almodóvar en palabras. No busco reemplazo. Le dije una noche. Manos entrelazadas en un banco bajo olmos centenarios. Solo compañía. Él sonrió, eso basta para empezar. Pablo floreció. Ingresó en un equipo de fútbol infantil en el barrio, donde el entrenador, un queer declarado, enseñaba valores más que jugadas. El equipo gana cuando todos importan. Sus notas subieron. Amigos invadían el piso los fines de semana con consolas y pizzas. ¿Y en sus dibujos? Las familias ahora tenían dos papás. Uno con barba y otro con gafas. Bajo un sol radiante de Madrid. Somos invencibles, declaraba. Y yo lo creía. Besando su frente salada de sudor tras un partido. José pagó. No con dinero, sino con soledad elegida. Oí por su hermana que vendió la casa de Toledo. Donó la mitad a una ONG LGTB en memoria de su madre, un gesto irónico. Redentor. Se mudó a Barcelona. Enseñando en un colegio progresista. Terapia semanal y un coming out público en redes que costó amistades pero ganó paz. Visitaba a Pablo cada 2 meses. Trenes ave que devoraban kilómetros. Tardes en el zoo de la casa de campo donde el niño reía con monos y él. Más delgado pero sereno. Contaba historias de romanos que amaban contra el imperio. Gracias por no cerrarme la puerta. Me dijo una vez. Al despedirse en Atocha. No por ti. Respondí. ¿Sincero? Por él. Asintió. Y en su espalda encorvada. Vi el precio de la verdad, cicatrices que no borran. Pero que endurecen.
Yo. Meanwhile. Tejí mi red. Ascenso en la gestoría. Un piso más grande en Lavapiés con balcón a la plaza de Lavapiés. Donde flamenco callejero me arrullaba noches de insomnio residual. Raúl se mudó despacio. Libros apilados en estanterías compartidas. Cenas donde Pablo lo llamaba tío Raúl con naturalidad. No era José, era mejor. Porque era presente. Sin sombras de Toledo acechando. Madrid. Esa amante caprichosa. Me devolvió el favor, orgullo en junio. Banderas arcoíris flameando en Chueca como promesas cumplidas. Donde bailé con Raúl y Pablo en hombros. Sudor y glitter mezclados en euforia colectiva. Somos familia. Grité sobre la música. Y el eco me devolvió la voz. Firme por fin. La estela del clímax se disipó como humo de incienso en una catedral vacía. Dejando no ruinas, sino fundamentos sólidos para edificar. Otoño llegó con hojas crujientes en el retiro. Pablo pateando montones con botas nuevas. Yo caminando a su lado con Raúl de la mano, gesto casual ahora. Como respirar. El piso en Lavapiés bullía de vida, olor a guisos de mi madre reinventados. Risas de amigos en noches de partida de cartas. Donde perdíamos fichas y ganábamos recuerdos. Has cambiado. Miguel. Dijo mi jefa una tarde en la oficina. Pasando un café. Brillas. Sonreí, no era brillo. Era ausencia de penumbras. Luz filtrada a través de grietas reparadas con tiempo y lágrimas secas. Pablo. A los 9:30. Era un torbellino de curiosidad, preguntas sobre el universo en cenas, ¿por qué las estrellas no caen? Goles en torneos locales donde gritaba mi nombre desde el banquillo. Su relación con José evolucionó a un equilibrio frágil, videollamadas semanales desde Barcelona. Donde el profesor mostraba la Sagrada Familia como fondo y contaba chistes malos sobre toros y homosexuales en La Historia. Te quiere. Papá. Me decía Pablo tras colgar. Y yo asentía. Sin amargura ya. José había encontrado su nicho, pareja estable con un activista catalán. Artículos en revistas sobre educación queer. Un podcast donde desgranaba culpas heredadas. Su precio fue alto, años perdidos. Familia biológica reducida a ecos. Pero en sus ojos durante una visita navideña. Vi paz ganada a pulso. No regalada. Yo pagué el mío en Saletud elegida al principio. Noches donde el vacío de José aún dolía como hueso roto. Pero Raúl fue bálsamo paciente, lecturas compartidas en el balcón. Donde el bullicio de Lavapiés sonaba a banda sonora de redención. No te curé yo. Me dijo una noche. Fumando en la oscuridad. Tú lo hiciste. Solo que yo te sostuve. Follar con él era diferente, no urgencia desesperada. Sino exploración lenta. Cuerpos conociéndose como mapas viejos redescubiertos. ¿Te quiero? Murmuró la primera vez post-clímax. Y yo respondí con besos. No palabras, las palabras fallan. Los actos perduran. La sociedad. Esa bestia perezosa. Nos toleró más que abrazó. En el cole de Pablo. Una maestra homófoba retiró a su hijo de un proyecto grupal por influencias, lo resolví con una queja formal. Respaldado por la Asociación de Padres LGTB. Y ella terminó transferida. Madrid. Con su orgullo ruidoso y prejuicios susurrados. Nos dio espacio, un artículo en El País sobre familias adoptivas queer. Donde anónimamente conté nuestra historia, sin nombres. Pero con verdades crudas. Cartas llegaron después.
De hombres como yo en pueblos olvidados. Agradeciéndome por voz prestada. La familia de sangre se reconectó a medias, mi madre. Viuda ahora. Visitó un fin de semana. Trayendo torrijas y silencio inicial. Vio a Pablo correr. A Raúl preparar café. Y al final. En la estación de Atocha. Murmuró, hiciste bien. Hijo. Sé feliz. Lágrimas en sus ojos. Las mías contenidas, no perdón total. Pero puente tendido. El final no es un lazo rosa, es un nudo marinero. Resistente al oleaje. Una mañana de diciembre. Nevada rara en Madrid. Caminamos los tres, Pablo. Raúl y yo por la Puerta del Sol. Reloj marcando medianoche de un año nuevo. Fuegos artificiales estallaban. Multitudes vitoreaban. Y Pablo gritó, ¿podemos ser felices para siempre? Lo levanté en hombros. Su peso ligero como esperanza, no para siempre. Campeón. Pero para hoy. Sí. Y para mañana. Lo intentaremos. Raúl me besó. Salado de uvas pasadas. Y en ese beso. Sentí el pulso de la ciudad, caótica. Cruel. Pero viva como nosotros. ¿Fue amor accidental o lección fatal? La lata de atún en el supermercado rodó por un motivo, para recordarnos que el destino no dicta. Nosotros elegimos quedarnos. Partir. Perdonar. Y en el eco de Madrid. Con su sol implacable y sombras acogedoras. Elegí vivir. Sin remordimientos. Solo con la certeza de que el corazón, una vez roto, late más fuerte.